بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду бусалбачу нахе. ХӀара хабар дӀаяздар бахьана хӀун ду? ХӀара тахана канал тӀе Украинехь иштта хилла йолу цхьа взрыв бахьана долуш, цхьацца белла нах бу цигахь. ТӀаккха и видео канал тӀе чукхоьссинчул тӀаьхьа цхьацца наха язйо. Иштта делахь, и нах бехк боцуш цига бигина бу. Церан бехк бац, уьш нуьцкъала бигина бу. ТӀаккха иштта шу хазахеташ ду уьш байар, бохуш иштта сообщенеш хьакхавоьду. ТӀаккха цунах лаьцна иштта дистхила лууш дара вай. Валлахи, оха беш болу болх шу цига ца дигийта, тхайн карахь мел дерг дан гӀерташ дохкуш ду тхо. Цхьа бехк боцуш, нуьцкъала цига нах бигар дуй, и хазахеташ дац тхо. Тхуна лууш дерг хӀун дара? Шу цига дига, церан аьтто боцуш, уьш шаьш цига бахар дуй. И Аллах мостагӀий буй. Бусалба нах хьийза а беш, бусалба нах чу а бухкуш болла, и нах цига дӀа а оьхуш, уьш балар лууш дара тхо. Амма цара деш дерг хӀун ду? Шаьш тӀехьа а буьсуш, шу хьалха а кхуьйсуш, цара дойуьйтуш ду. ТӀаккха и тхуна хазахета аьлча, тхуна и хаза ца хета, и ца хилийта гӀерташ тхайга далуш дерг дан гӀерташ дохкуш ду тхо. ТӀаккха вай хьалха а дийцина ду хӀара, и максимально шаьш цига ца дуьгу агӀо шуьга яелча, иза дика хир дара. Максимально шаьш цига ца дуьгу агӀо шуьга яелча. Ну, хьала а, охьа а шу цунах кӀелхьардовлуш дацахь, цхьа хӀума дича дика хир дара. ХӀинца уже иштта и бехк бац бохуша, цхьаверг наркотик тӀехула гучуваьлла хуьлу, цхьаверг бывший сотрудник хуьлу, тӀаккха кхин а цхьацца бахьанашца нах дӀа а буьгуш, иштта цига чу кхуьйсуш бойуьйтуш бу. ТӀаккха и уже эзарнашкахь нах бу уьш. Уже цхьа бӀе а вац, и уже эзарнашкахь нах бу иштта цига дӀа а бигина, цара бойуьйтуш хьалха кхуьйсуш. ТӀаккха делахь вай я хӀора а шена шен бен вай ойла ца яр бахьана долуша, и сийсазалла иштта вайна тӀехь лаьтташ аьлла хеташ а ду. Иза муха ду? Масала, цхьа саг дӀавуьгу, дӀавигча, и шений бен сагатдеш ца хуьлу, ша кӀелхьарваьллачарна бохуш. ТӀаккха ша я кӀелхьарваьлла цхьаверг дуьйна вийна цӀа вахь цигара, цхьаверг лазийна вахь, цхьаверг дуьйна могуш а волуш цӀа вогӀуш а хир ву цигара. Амма вайн цхьа хӀума хаьа, уже мел кӀезга а, масийтта бӀе, эзар уже вай цӀера дуьйна нах байина цигахь. ТӀаккха иза вай бехк бу аьлла хета суна. Суна а хета, гонахь болу вежаршна а хета. ТӀаккха хӀара къамел деш верг со хиларх, хӀара цхьана жамаӀат цӀарах деш ду хӀара къамел, тхайна юккъахь дага а ваьлла. ТӀаккха делахь цу хӀуманна цхьа агӀо юй те, цхьа выход юй те, эцу хӀуманах, эцу сийсазлонгара вай арадовлар аьлла, иштта ойла еш Ӏа. ХӀун далур дара те вайга? Иштта хӀун кхайкхам бийр бара те цу нахе? ТӀаккха тхо тӀекхиънарг хӀун ду? ХӀинца, масала, дӀавигина, цхьа бӀе дӀавуьгу, или цхьа эзар дӀавуьгу, царех цхьа бӀе, ши бӀе, кхо бӀе вевий цӀа вало. Иштта хьадогӀуш ду хӀара, уже цхьа шо хан дӀаеллера, иштта хьадогӀуш долу. ТӀаккха хӀораммо шена сагатдар бахьана ду иза. Вай я цхьа жима ойла йича, масала, цхьаъ дӀавигий-кх, хотя бы цхьа 10 къонах цу юккъара ваьлча, цу эзарна юккъара цхьа 10 хотя бы къонах ваьлча, и хӀума сацийш йолуш ду. ТӀаккха иза къонахаша дан дезаш дерг хӀун ду вайна гуш? ЦӀенна АллахӀ дуьхьа тоба а дина, я АллахӀ Дела, сан къиношна хӀинццалц хиллачарна гечдехьа, иншааллахӀ, хӀинца Дала мукъ лахь, аса хӀара сайн са хьан дуьхьа дӀалуш дона, хьан мостагӀашна дуьхьал сайга далуш дерг дан а дина, со дӀакхелхаш а вон аьлла, цӀенна Аллахье тӀе а вирзина, тоба а дина, Аллахье шена ялсамане а яьхна, цига ша нуьцкъала хьалаван дӀавигна велахь а, и царна луучу агӀо ца леш, хьо дӀавигнаш буй, царна луучу агӀо ца леш, и царна дуьхьал хьайн карахь дерг дӀа а тухуш, хотя бы цхьа 10 къонах иштта дӀакхелхча, кхидӀа тӀаьхьа валош волу и эзарнашкахь болу нах бац. И бахьана хила йиш йолуш ду, и нах а цара цига уже ца бигар. ХӀунда аьлча уьш кхоьрур бу, делахь хӀокху иттамо вайна хӀоккхул зе дина, кхидӀа иштта дуьхьал нах хьалуьйтуш хьабала бан. Вайн зене ду хӀара, вайн пайдехь дац аьлла. 10 велахь, 20 велахь, цхьа барт болуш хилча-м дӀавигна, масала, цхьа 100 цхьаьна дӀавигнахь, хотя бы пхеа стаг дуьхьал барт хилла, эцу пхеамо, и шайн командовани ю шаьш цига чукхуьйсуш болу. И герз царна дуьхьал тоьхча, царна дуьхьал тоьхна, я эцу уллехь болу гӀазкхишна тоьхна, шайна тоха аьтто болчу агӀо и герз дуьхьал тоьхна, я цигахь дӀакхелхина, я цхьанна дехьа-сехьа бевлла, шайна хӀора ду кхаьжчун шен хьал. И хӀума вай дича, иншаллахӀ, шен эхарт кӀелхьардоккхур ду цо, Дала мукъ лахь. И цӀена нийта а долуш, шен тоба а дина цо и хӀума дахь. ТӀаккха шайн хӀума далли, шайн тоба дара иза а цхьана агӀо. Цхьа надёжно волччуьнга сообщение яйтина, голосовой яйтина. ТӀаккха Дала мукъ лахь иштта дӀакхелхинарг бусалба волуш, АллахӀ дуьхьа шен са дӀаделларг лорур ву вай, Дала мукъ лахь, кхидӀа болу бусалба нахана. Кху дуьнен чохь, иншаллахӀ, сийлалла хир ю цуьнан, эхартахь, иншаллахӀ, ялсаманехь хир ву иза. Юха боху вай, нуьцкъала дӀабигнаш бу вай буьйцуш. Цхьаверг наркотик тӀехула вигна хилла хир ву. Цхьаверг кхечу хӀуманна тӀехула вигна хилла хир ву. Иштта, хотя бы вайн цхьа 10 велахь, 20 велахь, и цхьа къонах ваьлча, тӀаккха уьш озалур бара. ТӀаккха и тӀаьхьа тӀевалош волу цхьа 1000 вуй, иза кӀелхьарваккха там бу цо. Но самый важнарг цуьнан хӀун ду, шен эхарт ду цо кӀелхьардоккхуш дерг. Иза тахана, хӀинца хӀара кӀант Знаменский ру бохуш верг, нуьцкъала дӀавигна боху иза. ТӀаккха царна луъург и дӀавигнаш буй, царна луъург ду цигахь хилларг. Царна цхьа а зе ца дина цо, эццахь дуьхьал вала а велла дӀавели иза. Я цо тоба дина а ца хаьа вайна, я ца дина а ца хаьа вайна. Вайна хьагуш долу хӀуманца цу харцонна тӀехь велла ву иза. Цо хаза шена цхьа надёжно волччуьнга хуьлийла иза, или хӀо меттан канал тӀе хуьлийла иза, цхьа сообщение яйтина, шен нийят иштта а ду шуна, вуьшта а ду шуна, ша Дала мукъ лахь АллахӀ дуьхьа са дӀалуш ду шуна. Тахана Дала мукъ лахь ша хӀокхарна дуьхьал таса а велла лийр волуш ву шуна. ДӀахоуьйла бусалбачу нахана, ша АллахӀ дуьхьа сан са дӀаделлий аьлла, иштта цо цхьа хабар дӀа а яздина, вайга хьадайта мегар ду, шен лаахь шена цхьа вевзаш волу, надёжно волу кхечу тӀе, шен накъост хуьлийла, гергара стаг хуьлийла, цуьнга даита а мегар ду. Иштта и хӀума а дина, и дӀаваьлча, и масал хир дара кхидӀа тӀебогӀучарна. ТӀаккха и Делан мостагӀий буй, вай къоман юкъара нах иштта дуьхьал, эцу тӀеман юкъе чу кхуьйсуш болу. Уьш кхера а лур бара. Иштта и выход го вайна цу юккъара дуьхьал. И шен са кӀелхьардаккхар. Эхартахь ялсаманехь хилар, и жоьжахатехь хилар. Самый коьртаниг и ма дуй вайна. ХӀара дуьне-м Ӏожалла тӀе ма кхаьччахьана дӀадолуш ду хӀара. Иштта и насихьат ду, тӀаккха цуьнах в первую очередь шуна шайна боккха пайда хир бара аьлла хета, шайн эхарт кӀелхьардоккхур дара аша. ТӀаккха кху дуьнен чохь а и АллахӀ мостагӀий буй, царна доккха зе а дина, дӀа а гӀур ду шу кху дуьнен чуьра. Цу тӀехь аса къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва баракатухӀ.